Ibihe byiza wowe ukunda ibiganiro byawe ya TV show. Twizere ko umeze neza. Tugiye kukubwira amakuru, twibanda ku makuru yiriwe avugwa hirya no hino by'umwihariko ayanditswe mu bitangazamakuru. Ndaza kukubwira ko muri Ukraine yahitanye umwe mu bajenerali b'ingabo zo mu Rusia. Turaza kukubwira ko hano mu Rwanda mu karere ka Gatsibo umusaza w'imyaka 61 yasanzwe mu mirima yapfuye. Mu gihe cyo kandi dukomeje amakuru yacu turaza kukubwira yuko igikekwa ko ibisasu bitatu byabonetse mu rugo rw'umuturage i Kayonza. Amakuru yabyo yamenyekanye. Reka mwikaze ku buryo burambuye nge ni Jean Bosco Abayisenga, iyi ni we Yateye show. Usabwaho gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikira ibiganiro dutambutsa hano umunsi ku munsi. Amakuru yacu reka tuyahere mu karere ka Kayonza. Mu rugo rw'umuturage wo mu kagari ka Rusave mu murenge wa Murama mu karere ka Kayonza habonetse ibisasu bitatu byo mu bwoko bwa grenade, aho abaturanyi bavuze ko icyo bakeka nk'intandaro y'izi grenade zishaje zasanzwe muri urwo rugo, bivugwa ko hari byinshi byaba byabiteye. Ibi bisasu byo mu bwoko bwa grenade byabonetse kuri tariki ya 13 Kamena 2023 ubwo nyiri uru rugo yari arimo guharura mu rugo akaza kubonamo kimwe. Uyu muturage wo mu mudugudu wa Bwinyana mu kagari ka Rusave ubwo yakubitaga isuka akabona ikintu cy'icyuma abonye bwa mbere, yahise yiyambaza abaturage ngo bamubwire icyo ari cyo. Baje basanga ni igisasu cya grenade gishaje. Pauline Mutuyimana uyobora umurenge wa Murama yemeje aya makuru ya grenade zabonetse mu rugo rw'uyu muturage. Avuga ko ubwo abaturanyi bazaga kureba iby'iki gisasu cyari kibonwe n'uyu muturanyi wabo, baje no kubona ibindi bibiri. Mu magambo ye yagize ati, ubwo bakomezaga gukuraho itaka babonye n'izindi ebyiri, gusa mu bigaragara zirashaje cyane. Uyu muyobozi avuga ko abaturage bahise bamenyesha inzego z'ibanze ndetse n'iz'umutekano, nazo zikihutira kuhagera zigahita zishyirwaho uburinzi kugira ngo ibi bisasu bitaza guteza ibibazo mbere y'uko bikurwaho n'inzego zibishinzwe. Abaturage bo muri aka gace bavuze ko ahabonetse ibi bisasu mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi hari bariyeri yari yarashinzwe n'abasirikare, bagakeka ko aribo bahasize izi grenade. Uyu muturage wo muri uru rugo rwabonetsemo izi grenade yahise ashakirwa aho gucumbika kugira ngo zitaba zateza impanuka zikangiza ubuzima bwe, ubundi inzego z'umutekano zikajya gukuraho ibyo bisasu. Amakuru yacu reka tuyakomereze mu karere ka Gatsibo. Mu karere ka Gatsibo umusaza w'imyaka 61 yasanzwe mu murima yapfuye. Umusaza w'imyaka 61 wo mu karere ka Gatsibo yasanzwe mu murima yapfuye, bikekwa ko yishwe n'abagizi ba nabi. Ibi byabaye ku mugoroba wo kuwa mbere tariki ya 12 Kamena 2023 bibera mu kagari ka Nyabikiri umurenge wa Kabarore mu ntara y'Iburasirazuba. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarore Urugene Konsole yabwiye Umuseke dukesha inkuru ko bikekwa ko yaba yishwe n'inkoni yakubiswe. Mu magambo ye yagize ati, twayamenye ejo, amakuru twayahawe n'abayobozi, tujyayo dusanga bamutsinze mu murima, urebye n'abagizi ba nabi kuko bamwishe bamukubise cyane. Gitifu Urugene avuga ko iperereza kuri urwo rupfu ryahise ritangira kugira ngo hamenyekane uri inyuma y'ubwo bugizi bwa nabi, agasaba abantu kujya birinda kwihanira. Mu magambo ye yagize ati, ni ukwirinda kwihanira kuko ntabwo twamusanze mu murima we, biragaragara ko ashobora kuba yarakubiswe. Turasaba abaturage yuko batajya bihanira mu gihe ataramenyekana, cyangwa se mu gihe babonye umuntu, uko baba bamubonye kose ntibemerewe kwihanira, kereka bamuregeye ubuyobozi nk'uko amategeko abiteganya, abantu bagakurikiranwa ku byo baba bakoze. Umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa gukorerwa isuzuma mu bitaro bya Kiziguro. Aho ni mu karere ka Gatsibo, aho benshi bakomeje kuvuga bati ibi bikorwa ntabwo byari bikwiye. Amakuru yacu reka tuyakomereze mu myidagaduro, aho umukobwa Teta Sandra gusa nyine nanone yarabyaye yifurije isabukuru nziza umugabo we Weasel. Yifashishije amagambo y'urukundo aryoheye amatwi, Teta Sandra yifurije isabukuru y'amavuko umugabo we Weasel, amusabira ku Mana ngo izamuyobore imuhe kuramba kugeza abonye abuzukuru. Uyu mugore wari umaze igihe kinini i Kigali mu minsi ishize yongeye gutegurira igitaramo mu mujyi wa Kampala, aho amaze iminsi ari kubarizwa.
mu ijoro ryo kuwa 12 Kamena 2023 abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ze akoresha. Teta Sandra yifurije isabukuru nziza umugabo we wujuje imyaka 38 y'amavuko. Mu magambo ye yagize ati: isabukuru nziza Papa Star. Papa Star ubwo nyine bivuze Star, umwana wabo yitwa Star. Imana ikomeze kukuyobora no kukurinda kugeza igihe ubonye abuzukuru. Ni amagambo uyu mugore avuze nyuma y'igihe hatutumba umwuka mubi hagati ye n'umugabo we. Icyakora we akaba yaririnze kugira byinshi abivugaho. Kuva muri Kanama 2022 Teta Sandra wari umaze imyaka 4 muri Uganda yatashye mu Rwanda nyuma y'inkuru nyinshi zavugaga ko Weasel yamukubitaga bikomeye ndetse bigahagurutsa inzego zitandukanye zafatanyije kumugeza i Kigali. Muri Mata 2023 nibwo Teta Sandra yasubiye i Kampala ndetse icyo gihe akaba yarakiriwe na Weasel. Amakuru ahari akavuga ko ubwo kugeza ubu umubano wabo uhagaze neza. Mu nkuru zitandukanye Weasel yagiye akunda kugaragaza ko akunda Teta Sandra bikomeye cyane ndetse natinye guhishura ko yikosoye ku mafuti yamukoreraga. Weasel akunze kubwira itangazamakuru ryo mu gihugu cya Uganda ko we n'umugore we bari gutegura ubukwe. Icyakora ntabwo itariki y'ubwo bukwe yari yamenyekana. Amakuru yacu reka tuyakomereze mu gihugu cya Ukraine hanze y'u Rwanda. Ukraine yahitanye General Serge wo mu ngabo z'Uburusiya. Igitero cy'ingabo za Ukraine biravugwa ko cyaguyemo umusirikare mukuru mu ngabo z'Uburusiya. Ntacyo iki gihugu kiravuga ndetse na Ukraine ntirabyemeza. Gusa umwe mu Barusiya bakoresha blog akaba atanga amakuru ku ntambara yo muri Ukraine yavuze ko umusirikare mukuru yapfuye ari umwe mu bujuje ibyangombwa byo kuyobora ingabo cyangwa se Major General Serge yari akuriye umutwe w'ingabo za bataro ya 35. Amakuru avuga ko yishwe kuwa mbere n'igisasu rutura cya misile cyarashwe n'ingabo za Ukraine mu gace ka Zaporizhia. Aya makuru yatangajwe n'umunyamakuru ushigikiye Uburusiya. Kuri Telegram yanditse agira ati: intambara itwaye umuntu w'ingenzi. Ubutumwa bwo kuri uyu wa kabiri yakomeje agira ati: igisirikare kibuze umwe mu bahanga, umwe mu bayobozi bujuje byose mu gisirikare yakoreshaga ubunyamwuga n'umuhate we. Vladimir Rogov, umwe mu bayobozi mu ntara ya Zaporizhia, nawe kuri Telegram yihanganishije umuryango wa generali wapfuye. Abanyamakuru bandika ku ntambara ya Ukraine bashyigikiye Uburusiya bavuze ko generali yarashwe n'ibisasu by'Abongereza byitwa Storm Shadow ari kumwe n'abandi basirikare bakuru. Gusa ntabwo Minisiteri y'Ingabo y'Uburusiya yigeze igira ikibivugaho. Umwe mu bahugukiwe iby'intambara Mikhail Zhukov wo mu gihugu cya Ukraine yabwiye Current Time ko bisanzwe ko ba Colonel, Lieutenant Colonel na ba Major bafite imirimo ku biro bikuru by'ingabo bapfana na ba General. Yavuze ko igitero nka kiriya iyo kigabwe ku biro bikuru by'ingabo kiba gikomeye ku buryo gishobora kuviramo abakigabye gutsinda urugamba. General Gorshev yaba abaye umusirikare wo kuri uru rwego wishwe muri uyu mwaka mu ntambara y'Uburusiya bwasoje kuri Ukraine. Akaba ari we wa 10 ufite ipeti rya general uguye muri iyi ntambara. Iyi nkuru kandi ikikubwira ko ari ukuri yanditswe n'ibitangazamakuru bikomeye birimo BBC, CNN n'ibindi bitandukanye bikomeye by'umwihariko ibyibanda kuri politiki. Nitwa Jean Bosco Abayisenga, iyi ni Weya TV show. Ni amakuru uzajya ukurikira hano umunsi ku munsi. Icyo usabwa nta kindi usibye kuba waramaze gukora subscribe. Ndagushimiye cyane.